Hello, tuni Kuki Channel vejouse, nabonuvin lemna hiuvin. Tuni a hi natohna lang neocha in sei u hitin, ajeh chu Corona hung um a patna, Covid ahung um a patna hi mi tampin inatohna ho jong ingah diu katahsan in, aban le isum muna ho jong hitia chu kitang den ding tahsan aumin. Tua hi ipi ham iti ahile, keiho tohna a hi recruitment aum jingin. Hijeh a chu koitobang ajao nom hon jong nomtah a hung jao thei u ahin, hiche vai qualification sangtah jong angaipon. Aban le hetna chihna ho jong tampi ngailou ahi. Ajeh chu tuletua ken hiche company mangcha eiho nam sunga jong phatchomna ding neokhat um thei dem tia chu pan kahin la ahin, nanghon jong hitia chu pha nasah uva, natohna ding nadei uva ahile, hiche webinar hi Monday, Wednesday, aban le Friday a kinei ji ahin, hiche hi Monday, Wednesday, Friday seh le kinei ahin, na apung kah chu ahile chun pung 3 le kim a patna hi pung 5 chan kiti ahin. Hijongle achang le hiche sanga sao jo jong chu ahung um jin, achang le hiche sanga chom jo pung kah khat bou ho jong ana kinei jin. Hijeh a chu nanghon jong natohna ding nathat nop uva, natohna ding nahol uva ahile, company a natoh nom a, ahiloule marketing lang nathep ma ahile chun, hichea jong hi nomtah a najao thei ahin, qualification class 10 kapass poi ahiloule class 12 kajou poi tia jong chu kisonlelna neilou hela, hiche pan ilah thei u ahin, aban le tuletua kitup pen chu ahile, Churachandpur le hiche Kangpokpi lang panga hi branch ni hon ding ti hi kigong ahin. Hichena a hi ken kadei khat chu ahile, eimi ho hin kibol hen lang, eimi ho hi ki leader le ti chu kadei ahin, phai a jong khu office ni aumin, ti chu Imphal a jong khu office ni um ahin, hijongle hiche phai a office ni khu ani ni a Meitei ho ahiuvin. Tua ken kadei chu ahile, eima nam sung ngei a, eima jatpi ho hi leader hi hen lang, hiti chun Churachandpur le Kangpokpi area a hi kihong thei le tia chu pan kila ahin, nanghon jong hiche najao nom uva, itobang organization, ipi tobang company ham ti chu nahet nom uva ahile, webinar ho a chu hung jaovin lang, koi koi chu president, koi koi chu branch manager, hichea kona jong chu nanghon idea neokhat nakilah thei u ahin. Hiche nahung jao uva patna chu itiham khat na nanghon thanopna nanei uva, hiche company hi kajao nom e nati ahile chun, contact neihin bol thei u ahin, Kuki Channel Facebook group ma jong khu hung kipost jin. Hichea kona jong khu comment a jong ikihetto thei u ahin, Facebook ho a jong kihetto thei u ahin. Hitia chu nanghon najao nom tahtah uva ahile, in contact leu chun online a jong eipao va training ibol diu, training hoitah a bol u hitin. Hitia chu confident ahi tengle test khatvei bol u hitin. Test ibol kit diu, test ibol jou tengle hoitah a hiche ho chu ibol thei uva ahile chun, hichea kona chu ngansena, mopohna nahung kipe uvin tin. Mopohna a kona chu nang jong mundang gamdang a lhai lele talouva, igam sunga iumna sunga chu hitia chu pan nalah uva ahile chun, hoitah a tahsan thei a nahung um teng ule, nanghon jong hiche atoh dan ho chu nahung het teng ule, hiche lai branch a chu nangho natou den uva, mundang gamdang a vahle talouva, hichea kona chu nanghon jong ijakai pan nalah thei u ahi ti jong chu iga sei thei u ahin. Tua jong hi mi kidei jing nalai ahin. Tua aphat kilem pet hi nakilah lou uva ahile chun, phat khat tengle hiche natonga hi MBA ahiloule BBA ti ho business lampang neokhat hedeu ho bou hi hung kila ding ahitan, mo a tua hi pandemic COVID-19 jeh a hi mi tampi hitia chu hai jong um ahin. Aban le office tampi jong ki loss ahitan. Hijeh a chu tua hi phat kilem pet ahi ti jong chu iga het thei ding uva kahin sei ahin. Mi tampi khenkhat chu eimi jobs tia WhatsApp group jong ka create in, hichea jong khu meeting a hung jao jiu ahin. Nanghon jong itiham khat na najao nom uva ahile, hiche video noiya hi namin toh, na phone number toh comment bol le chun, hichea kona jong chu kihet thei uva. Itiham khat na nanghon YouTube ma kona ka phone number kape nom poi nati uva ahile, Facebook group ma chu hung join in lang, Facebook group ma kona chu kijato tin. Hita chu neo khat khat na hi ijil tou tou thei u ahin. Na jao nom ten ten vai le, hita chu Zoom meeting ho ahilou vai le online ho vel a phone ho mangcha a jong eipao va hita chu keima through a eipao va training ho jong ibol diu. Hita chu na thip teng le branch manager office khat na touvin natin, hichea kona chu nangin jong nangma branch na kivetkol thei ahi ti chu ahin. Hiche opportunity hoitah ahin. Hiche jou teng hile itobang mi ahin lah diu ham ahilou le, itobang thil ahin gon kit diu ham ti ho chu kihelou ahin. Ahinla tu le tu a hi mi kipoimo ahi jeh a chu nangin jong qualification sangtah nei hih jongle chun hiche nomtah a na jao thei, aban le nangin jong na dei dan dan a hita chu na area sunga chu control na kibol thei ahi ti jong chu ga het thei ahin, ga sei be kit dinga chu kei jong hichea ka jao a kona hi phat tampi ka nei thei ahin. Ti chu thil keima personal a na ka toh nom a jongle hita chu ka bol thei ahin. Ahilou vai le thil na dang ho vel ka toh nom a jongle chun hita chu ka toh thei jing ahin. Hiche tobang phat ho hi hoitah ahin, aban le hiche company a kona hi nangin gamdang a pot lou hel a, hiche na umna mun a chu na na toh thei ahi ti chu ahin. Masanga, corona hung um masanga chu ahile, kum khat sunga hi thum vei meeting kinei ji ahin, ni vei meeting hi India sung ahin, athum vei na hi abroad ahi jin ti chu India polanga kinei ji ahin, Singapore, Malaysia, Indonesia ti ho, ahilou le Dubai ti ho a hi kinei ji ahin. Tua jong hi plan jat chom chom kigong nalai ahin. Nangho jong itiham khat a branch manager na hung kai thei uva, hichea chu hoitah a na na toh uva ahile chun hiche vale chele na ho a jong chu nangin jong na jao thei ahi ti chu ahin. Ajeh chu hiche kei jong masanga chu gamdang ho a hi pot behseh lou ka hin, hinla hiche Maxwell ka hung jao a pat na hi gamdang jat chom chom a jong hi ka che uva, mun jat chom chom jong hi ka mu ahin, ka Facebook profile ho jong ho ana ve leu chun na mu diu ahin, picture ka koi ho jong ho na mu diu ahin. Hita chu tour a hi kum cheng a kiche ahin. Hijongle 2020 a pat na hi COVID-19 a hung um a pat na hi meeting ho ana ki cancel ahin. Tukum a jong chu April a chu Siliguri langa ho nei ding ti a chu ana kisei ahin. Hi Simla a meeting um ding ahin. Hijongle, hiche jong chu aboi jeh a, hiche COVID jeh a hi ki cancel kit ahin. Nanghon jong itiham khat na hita chu marketing lang ka bol thei na ti ahile, na jao thei u ahi. Marketing hi hah lou ahi. Ajeh chu hiche training a kona jong hi thil tampi kijil thei ahin. Mi khenkhat chu class sang tah tah kihi jongle sap pao ho tho ding hi ki confident be lou ahin. Ahinla hiche Maxwell a kona hi training ihin bol ahile chun mi len hen lang, mi lal hi hen lang hijongle, thusei ding dan jong kihe, aban le mi toh ga kihou ding dan ho jong hi confident kinei ahin. Hijeh a chu nanghon jong na jao nom uva ahile, hichea kona hi webinar ho jao uvin lang, a company chu itobang ham ti chu hephot uvin lang, hichea chu decision la uvin lang. Hiche kei bol thei thil ahi. Hiche hi kei dinga apha ahi, nati ahile, hichea kona chu nangin jong hiche company hi nahin join kit thei ahi ti jong chu kaga seinom ahin. Hiche webinar a jao jeh a chu company a kajao tai tina hi dehlou ahi. Nangin itiham khat na hita chu a company nahet nom ahile, hiche webinar a chu hung jaovin kiti thu ahin. Ken ijat sei jongleng, nanghon namit tah a nahung mu uva, nanghon namit tah a nakhang tah uva, nahung kingailhah uva, hiche company hiche tobang ahi e tia natahsan ahile, hichea chu najoin ding ahi. Khuti louva, ken kasei meimei a chu najoin uva ahile, nungle kioimona ho jong um thei ahi jeh a chu, nanghon jong nahet nom uva ahile, hiche meeting a hung jaovin lang, ipi lang pang asei jiu ham ahilouleh, ipi lang pang kitong ham ti ho chu nahet nom ahile, hichea chu nahung jao thei u ahin, aban le, itiham khat na nanghon kajoin nom tahtah e nati uva ahile, hiche training phat le chun training a hi ipi ipi kibol ding ham ti ho jong aban ban cha hin seitou diu ahin. Training hi, training thum um ahin. Training khatna hi ahile marketing lang ahin. Anina a chu ahile management lang ahin. Athumna a hi office work ti chu computer banking ti ho vel ho kibol ahin. Hicho chu nathat nom uva ahile nanghon jong a company chu tahsan thei ham ahilouleh, kei dinga phachom ham ti chu hoitah a kivet uvin lang, hichea kona chu decision kila uvin ti chu tunia kahin seinom ahin. Hiche chu neokhat company chungchanga kahin sei ahin, nanghon jong tu le tu a na natohna, gamdanga na, nagatoh a, na natohna aboi tah a, in langa nahung mo um ahile chun, hiche ho ibol le chun, nang dinga jong phante tia chu kahin share ahin, tunia video a kahin seina a hi alhinglel a um a, ahilouleh na thudoh nom a um jongle comment a kona jong chu nahin kidoh thei u ahin, hitia chu najao nom a hijongle abanban a ikihetto uva, hoitah a hitia chu ikihil toto diu ahi ti chu tuni video a kasei nom ahin. Hiche chan chu tuni Kuki channel a kahin seinom chu hitante. Tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong e.